Kulumakli siya lesil li kakwa Jesucristo hoy si baom San Mateo. Nakielek li Jesus aran, kuieb li muts ke ta kengre ut khabkho ke rechis jebal. Hata kharalalah tabil, chakushtana ku. Nakihulak li Jesus sakap, eb li muts ke hilok chiskat. Manakipap naktiruang chispanun kilain. Ke chaok ebaan ut kesje. Hehe kakwa. Tohanak kisje sa rueb ut kisje. Chiusk ere ho jaru le pa mau. Ut kitehong kliri lo pale. Tohanak li Jesus kisyak rebieb chius. Abyamak chius, maanit chinawokre. Autep aan kahwe ke el aran. Ke ok chispok tesenkili resil sa chishunili nakek aan. Ratin likakwa. Chabil Jesús con el ignaca, cabakil Dios, calog la pati, in Jesús la colocwe, a Dios la jode, in pikin chabil takwa, a Dios ilawa. Dios la piroma, en Jesús amor fue, a Dios la